অবংকা বিশ্রামগঞ্জ রাজা চৌমনি হিজাgo তপ্তপাড়া সোনামুরা রোড o jaga tini TISF bai tinjak tini oro guman skin tei ba hai ka ba rasa urut thale mani obno tei tini मान खानै साख्लायजाकमोन बिसिंतै borok baji sogoi tongkhlai naidi tabo goro baji sogoi tonglaio tongmani bisingtei asuk jorano paikya norok bai tehe malai pinai